Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Iti agda mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, iti agsapa. Naimbag kanay daklan na unay iti Dios nga pagserserbian tayo kakabsat, iso nga masapol nga agyaman tayo iti baro nga agsapa nga impaay naman iti tunggal may sakada tayo kakabsat. Well, kumusta iti paraangan nyo? Adadagi lugar nga talaga nga pirmi nga agtudtudo. Ori pa dito ayan tayo kakabsat, di kalman kat agtudtudo iso nga nabas masapay laang iti dalan kang runana at parbangon nga talaga narigat iti agriing kakabsat gapo iti kinalamok na. Yan, dapat ilamok na. Masapul tayo, agriing kakabsat. Ay, gaputa, lalo ng pamilyado tayo, ay ka talaga agsalukag tayo. Kaya siyempre, sakbay nga rami din tayo, digiti banag nga rami din tayo kakabsat. Umuna nga birukan tayo pa nga, umuna nga birukan tayo iti rupa iti apo. At sinanamat tayo iti panagbalegi. Kaduandak manin kakabsat nga agadal iti sasao iti apo iti dating aldaw. Amokin pa check, nga aday iti masakdo tayo manin iti dating aldaw babaan. Kaligiti maipatangata nga sa sauna. At ito programa tayo sa ng tinamnama manipod Lunes, naging gana iti Biyernes, iti dating ang stasyon, 1143 DZMR Santiago City. Tinarag sa kamagkabkablao kada kay iti Aldaw, iti Biyernes Lawrence Salazar. Minsan jak matarusan dagiti wag-wagas mo uwapo ngempat cek dito'y kaunggak apas pasayat tenak iti panagnak ti dalan to'y abiyan adua bantay paglasatan karkarayan nanapnuan peges ngem sikat mangay aywan kanya awanin sa bali at habang isalakan to'y karawan nasikat idalang bundok hentiyan tanon glory at magdenga. Alawin kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta, awanin sa baling nga kamangan. So kapintasan kakabsat nga kamangan tayo, tianyaman nga kasasaad tayo kakabsat, tianyaman nga ranamidin tayo, no di iti apo tayo nga manubot yung mga salakan. Well, dawatak man kakabsat nga makipaglukat kayo kanya iti Bibliayo, ken basahin tayo iti libro iti Job. Aya, Job iti pagtutungtungan na very interesting dayta nga topic kakabsat kang runaan na gidya dumaldaliasat iti nadadagsen nga problema iti dating kagundaway. Job chapter 1 verse 1 to 22 kakabsat. Pasaritaan na aday iti maysa nga taong agnagan iti Job nga iti Uz dayaw iti Dios ket napudno ken kuana. Naimbag a tao ni Job ket saan nga agaramid iti dakes sangapulo iti anak na, pito lalaki ken tallo a babae. Adu iti animal na ado ti animal at taraken na dati 7,000 a karnero, 3,000 a kamelyo, may 1,000 nga baka ken na di magasot nga asno. Adumot iti adipon na ket isu iti kabaknangan iti dipaar iti daya. Agsisinublat nga agpadaya dagiti lalaki nga anak ni Job ket kanayon met nga awisen da adu maray
dagiti kakabsat da a babae. Tunggal malpas iti padaya, bumangon amay sa ni nga masapan ni Job ket agpuor ka dagiti daton a maipaay iti pannakadalos dagiti anak na. Naipauli wenno naipaugali yan. Naipaugali nga aramidin na daytoy takungkulana iti bagina amang nga no nagbasol dagiti anak ko babaen iti panangi lais da iti Dios iti uneg da. Verse 6, idudumting ti aldaw a panagparang dagiti nainlagitan a parso iti saklang ni Yahweh imuyog met kadakada ni Satanas. Sinaludsod di Yahweh kenkwana sa dino iti nagapwam. Sinursor ko iti entero adaga insumbat ni Satanas na napailiw mo kadi ni adipon ko nga Job. Sinaludsod ni Yahweh awan iti daga iti napudno ken awan iti apakapilawan na kas ken kuana. Managbuting kanya ket saan nga agaramid iti dakes. Kinuna ni Satanas, daydayaw nga taken ka ni Job no awan iti imbag a magunod na. Sinalakliban ni Job agraman iti pamilya na ken iti amin na sanikwana. Binindisyonam iti amin nga aaramid na ket idikkan na. When inikam iti adu nga unay nga animal amang saknap iti entero a pagilian. Ngem padasim man nga alaen iti amin na sanikwana takitaem no di na kanto inlunod. Kinuna ni Yahweh kini Satanas, alawad aramidem iti anyaman a kayat mo kadagiti amin nga adda ken kuana ngem saan mo nga dangran ni Job. Ket pimanaw ni Satanas iti imatang ni Yahweh iti may sangal daw iti agramrambak dagiti anak ni Job iti balay iti inauna a kabsat na lalaki nagtartaray iti maysa a babaunen anapan kini Job. Kinunana agar arado kami iti talon ket agar arab mo dagiti asno iti asidig mi pagamamwam rimmaot dagiti tagasabi ket intalaw da dagiti amin nga animal pinatay da dagiti amin nga adipon mo siaklaeng iti nakalibas mangipakaammo ken ka iti napasamak agsasaupay laeng iti adipon iti dumting men sa baling adipon ket kinunana nakimat dagiti karnero ken dagiti agpaspastor ket natay da amin siaklaeng iti nakalasat anang ipakaammo ken ka iti napasamak agsasapay laeng ti adipon ididumteng iti sabali pay nga adipon ket kinunana adda tallo a grupo dagiti Kaldeo anang darup kada kami inala da amin a kamelyo ket pinatay da amin nga adipon mo siaklaeng iti nakalibas a mangibaga ken ka iti napasamak. Verse 18, saan pa'y analpas iti anagsao iti adipon ididumteng iti sabali manen nga adipon ket kinunana agrarambak dagiti anak mo iti balay iti inauna nga kabsat da. Verse 19, pagamamuan dumteng iti nakapigpigsa nga angin ang naggapu iti letang naribba iti balay ket natay amin nga anak mo siaklaeng iti nabati nang ibaga ken ka iti napasamak. Verse 20, timmakdar ni Job ket nirayab na iti pagan-anay anay na gapu iti ladingit na kinuskusan na iti ulo na nagpakleb iti daga ket nagdaydayaw. Kinunana lamo-lamo ak anayanak ket matayak tumet alamo-lamo. Kaya apo tinangted ket ita isumet laeng iti mangala. Madaydayaw kuma itinagan na. Verse 22, ngem uray kas sa tinaaramid saan ang nagbasol ni Job, di na pinabasol iti Dios gapo iti napasamak. Excuse me. Madaydayaw iti apo kakabsat. Aya, no kita ente pa lang iti pakaistoryaan ni Job ket talaga nakaladladingit. Well, kaduanda man nga adalan iti dayti nga gundaway kakabsat. Ni apo Dios kakabsat kanayon ipapaay na iti proteksyon iti tunggal may sa kadatayo. Ang kaday kadagiti anak na ay iwanan na adda kanayon iti protection iti Dios kadagiti tiyempo iti bagyo kadagiti bibiyag tayo. Adda kanayon iti panangarakop na panangaywan na kadatayo. Ngem duma ikaten namet iti Dios dagitoy kakabsat nga protection tayo. Aya duma ikaten na dagitoy nga awan pulos iti balag na ket isu iti mangupay kadatayo. No idi iti tao nga namnamaen tayo mabalin tayo nga pagkamangan wenno pagdawatan yung kasatnungay no awanen. Aya, parigan kuma dagiti agastawa iti namnamaen da ket dagiti naganak da laengen. Ket parigan dagiti naganak tayo handamet nga agnanayon nga agbiag. Saan kada into no alaen ida ti apon o inangay mapasamak kada tayo. Lakas day. Aya kinuna karon tatay baka isu iti mangupay kada tayo dagita nga papaspasamak agsipud tapan panunuten tayo nga adda nga kanayon iti protection iti Dios kada tayo ket uray maminsan saan tayo nga malagip nga mabalin nga iti Dios ikated na dagitoy kada tayo nga dependent kadagita tao handay nga pinanunot nga duma nga dagitoy nga supporters tayo dagitoy nga tao naganak tayo ket
Dagto di tiyempo nga agsisina tayo kakabsat. Kanyan to ti mapasamak, gumura tayon to, agpasuglot tayo sang kaday. Ngem ito no inikat iti Dios, mangrugimot ten iti panagtanabutob tanabutob tayo ang kaday. Well, iti daytoy nga bigat adalan tayo man iti kabibiyag ni Job, kinuan niya dagiti nadumadu mga kapadasan na, ngem uray iti kasta kabsat, iti naaramid saan nga nagbasol ni Job. Di na pinabasol iti Dios gapo iti napasamak. Ya inya ti makita tayo kakabsat, iti protection ni Job kadagiti sanikuana ket napukaw. Iti binasa tayo makita tayo dagiti kapadasan ni Job. Ya intalaw da dagiti amin nga animal, pinatay da dagiti amin nga adipon na, nakimat dagiti karnero ken dagiti agpaspastor ket natay da amin. Napukaw na iti paggapuan iti kwartana, napukaw na iti source of income na, ket anya nga ruden ti mapasamak. Nagrigat no mapukaw dagiti sanikwa tayo saan kadi kakabsat. Datanto pay piyet nga mapukaw ket talaga biruk-birukam. How much more kin ni Job nga amin, talaga nga napukaw. Nga pa iti makita tayo iti protection iti salon at nakat talaga napukaw na ikat. Mabasa tayo di sumarunong nga kapitulo kakabsat, nga napukaw ni Job iti salunat na naggadil iti entero nga bagina dayta nga gadilhaan lang nga di ordinary no nga gadil kakabsat kun dagiti Bible scholars nga liteg ka no yeah. Agliteg ka lang iti may sakit talaga nga nagsakitan kay so ket entero nga bagi kas jay kasakit kakabsat tinapasamak ken kuana saan nga napintas iti suraan nan saan nan nga may turan iti ut-ut iti buo nga bagina nakayay iti kasasaad na. Yeah, awanen iti salunat na mabalin iti when mabalin iti nabayag nga panahon ragragsaken tayo met kakabsat iti salunat tayo. Kadagiti bagbagi tayo. Ngem dinting iti tiempo nga kasla mapukaw iti payong iti protection iti bagbagi tayo. Aya, no nadunga ket intunog serbi aktulat ta intunog kastuyan habang napigsa ka kabsat ipaay mo iti Apo serbi ka iti Dios. Alanunan tupay nga dita bagay intunog nakadalit iti katre daytoy iti gundaway kakabsat ni paay tayo iti biag tayo iti Apo. Apo ket itong galmay sa kadatay kakabsat ilalaan tayo met iti salon at tayo. Aya, kang runaan na kuna nagarutat ti kuna nagarutat ta kakabsat ke iti panagbiag tayo tata haan nga di nga paramihan ng pera kundi no kasat na tayo agbaling nga na salon at itinaldaw-aldaw pudno mo tayo kakabsat ori man ba no adu ti kwartam kanuhan kamo na salon at awan latta ori awan kwartam adda mabalik ka awan iya adda ti basit ti kwartam no na salon at kanaragsakan. Aya no kita hadlay kakabsat, adda tayong agsagsagaba iti sakit, saan nga nalaka daytoy? Aya, maysa nga nakarigrigat nga kasasaad, anyaman nga sakit, anyaman nga karirigna nga adda ken kakabsat, saan nga nalaka dayta? Kastoy laeng ti sakit ko, sa kastoy lang ti sakit ko, huwag mong lalaangin yan. Aya, gapot sakit dayta kakabsat, ket narigat ti adda ti an-anayen na, saksakitin na iti daytoy nga gundaway. Aya, nya pa iti makita tayo kadagiti anak ni Job ket napukaw. Kaya maysa nga karigatan nga mapadasan tayo ket intuno ikaten iti Dios iti proteksyon dagiti anak tayo. Ket dayta iti napasamak ken ni Job. Napukaw amin nga adda kenkuana ngem karigatan iti amin idi nga napukaw na dagiti anak na. Napukaw take note kakabsat. Dagiti anak tayo intuno nagsakit tayo tayo nga makaturturong. Ayan ni Job napukaw dagiti anak na. Adda nga agragsak iti balay iti maysa nga kabsat da ididimting iti napigsa nga angin a naggapu iti letang. Rinibara iti balay ket natay amin nga anak na kuna na di binasa tayo kakabsat. Anyan nga nagrigat nga kasasaad ayating nga kakabsat. Ganing iti anak na ay ayatin na ingutan ng anak nga iti amuna addada nga agraglagsak addada nga safe iti maysa nga lugar. Ay amang manganda iti agkakaimas nga taraon ngem iti pagdarikmat napukaw da amin. Anyan nga super painful kada tayo. Kakabsat uri man pay haan nga sika direct nga anak no makita mo no maamom iti sabaling adto ti kasi nga pasama kabsat saan ka di nga nagsakit. Aya, haan ka di nga nagsakit how much was a righteous person isuna. Aya awan ti kapabawal di binasa tayo awan iti pakababalawan na. Righteous isuna nga apay ti napasamak ken kuana. Inya pay kakabsat saan na nga pulos nga binabalaw ti kadagito nga kapadasan na kakabsat. In spite kadagito yung nakadadong napadasan ni Job, saan na nga pulos nga binabalaw iti Dios. Maysa nga nakakaskas daaw nga kababalin. Uray maminsan saan na nga insapata iti Dios. Anyan kakabsat aya. Anyan nga kakababalin, anyan nga karakter, anyan nga ugali dandakin ni Job. Nagsangit isuna, nirayab na iti pagan-anay na, gapu iti ladingit na, maysa nga panangipakita nga masaksaktan isuna. Kinuskusan na iti ulo na ko na iti buok na ket pagilasinan
iti dayag ken kinatan-ok na pukaw amin nga dayag ken kinatan-ok na sa nagpakleb iti daga ket nagdaydayaw kunana lamo-lamo ak anayanak ket matayak tumet alamo-lamo iti apo iti nangted ket kita isumot laeng iti mangala madaydayaw kuma iti nagan na siya asino kada tayo kakabsat iti kasta aya nga in spite kadagiti pagdaldalanan tayo ket mabalin tayo latang idaydayaw itang tan-ok iti Dios kitaen tayo ibahin po natin si Job nagdaydayaw isu na anyan kakabsat no kitaen tayo anyan nga panagtalet ken kuana adu dagiti amok nga into no aglablabas da iti adu nga parikot gumura da ken makaunget da isa patada pa iti Dios adu ti mangibaga nga okay lang nga iibkas ko iti gurak aya wenno iti riknak iti Dios uray ta maawatan na uray okay lang nga isa patak isu na ti sakit tinakam ko i-express ko ti riknak ken kuana okay lang ta man nakaawat iti Dios among kadikabsat haan nga pag isu dayta no kasta ti aramidem para kini Job pinili na iti kasayaatan nga aramiden iti naglabas iti parikot wenno iti naglabas isu na iti problema rinay-ab na iti pagan-anay na gapu iti ladingit na kiluskusan na iti ulo na sa nagpakleb iti daga ket nagdaydayaw ti apo tinangted ket ita isumot laeng tinangala ammo ni Job nga no saan nga gapu iti ayat ken parabot iti Dios awan dagiti amin nga adda ken kuana aya bigbigen tayo kumakabsat kahit mo man wennohaan ultimo nga maging ang hibla ng iyong buhok hindi mo pag-aari yan steward lang po tayo tagapangasiwa tagapangalaga sa mga blessing na pinagkakaloob ng Panginoon uri basit awan iti kukuha tayo kakabsat kukuha amin iti Dios dayta nga bendisyon nga adaking ka dayta nga kasasaad dayta nga salunat isu nga masapol nga agyaman tayo met isu nga bigbigen tayo met nga duma iti source na dayta nga adda ka na tayo kakabsat wala po tayong dapat ipagmalaki gapo naggapuan ang bendisyon ni Apo Dios intalik na amin ken kadayta kaya tayo kakabsat iti Dios iti nangipaay saan na nga nasapulan no di ket naggapu iti amin iti Dios dayta ket kasayaatan nga aramiden na ket indaydayaw na iti Dios ammo na ni Job nga dagiti adda ken kuana nga nakadado nga bendisyon na sayaat nga pamilya napipintas ken nagagwapong anak ket pa iti amin ti Apo isu nga awan no makita tayo kabsat pagadalon tayo iti libro iti ni Job kakabsat aya awan iti ngay right na nga agreklamo ken ni Apo Dios ammo na nga dagiti amin ket naggapu iti Dios kabsat aya nga dumdumeg iti daytoy nga gundaway iti biag tayo ket maysa asagot ti salun-at tayo nga adda ken ka sagot dayta iti kinasirib nga adda ken ka gamitin para iti dayaw ti Apo gaputa dayta ket sirib iti kababalin nga agaramid iti nasayaat nga desisyon maysa nga sagot dayta kabsat iti kinaadda iti pamilya maysa nga sagot dayta kabsat aya iti nakaiya na ka mga pamilya iti nabaknang man wenno napanglaw aya maysa nga sagot dayta iti Dios iti amin iti nangipaay ket impaay na ura iti proteksyon iti tunggal maysa kada tayo ayatek nga kakabsat malagip ko iti maysa nga gayem ko iti nga dumteng iti bagyong undoy iti Manila amin nga sanikwana aya awan isu na naglayosan ket bigla nga ingay mato iti danom ket awan pulos iti nasalbana yang maysa nga bersikulo timbagana kenya ti Apo iti nangted ket ita isumot laeng iti mangala madaydayaw kuma itinagan na maysa nga naladingit kakabsat no kitain tayo maysa nga naladingit nga sasao nadagsen nga sasao aya kasi nagrigat nga awaten ngem kapag sa totoo lang dayta iti kinapudno kakabsat saan nga mo ni Job no apay ngem ti Apo nangipaay kunana isubot laeng iti mangala anya tinapasamak numan pay naikat iti panon ti protection kini Job adda pay laeng nga pinili na iti agyaman ken indaydayaw na iti Dios dagiti tattao kakabsat nga ammuna iti agdaydayaw iti tiempo iti rigat isuda dagiti makamove on amen aya ulitek dagiti tattao nga ammuna iti agdaydayaw kadagiti tiempo iti rigat iti tiempo ti sakit iti tiempo ti rigrigat isuda dagiti nalaka nga makamove on dagiti agbibiag ti unget agbibiag iti gura agtalinaed dang agbiag iti gura ken unget dagiti tattao nga managdaydayaw makariknada iti sakit ngem pagdarikmat laeng ket agtuloy dang agbiag da nga addaan iti nasayaat nga salunat nasayaat nga kababalin nasayaat nga relasyon iti Dios kakabsat iti panagbiag tayo saan laeng ngano anya dagiti bendisyon nga maawat tayo iti Dios but it's all about God madaydayaw ti Apo ti Dios ket Dios
Ti Diyos ket Diyos latta iti ayat, ti ayat ken kaasi ket kumaykuyog latta. Kumikuyog latta iti tunggal maysa kada tayo, iti anyaman nga gundaw, iti anyaman nga tiyempo. Inikat naman iti proteksyon ken ka iti daytoy saan nga pulo ngem nakakapulos nga baybayan ayatek nga kakabsat. Ayatek nga kakabsat. Ayatek nga dumdumngeg iti daytoy nga gundaway. Sa dinita yan mo ita. Adda kang kading agsagsagaba, addaan ka kadi iti sakit. Wenno agladadingit ka kadi. Anyaman nga kasasaad mo ita, addaan ka iti pagpilyan. Mabalin nga pilyem iti agunget, gumura, mabalimot nga ilunod mo iti Dios. Wenno babalawom iti Dios kadagiti amin nga paglablabasan. Wenno pilyem iti sumurot iti pagayatan iti Dios iti biag mo. Pilyem kadayawon isuna ket makipagkunakan to kini Job iti apo iti nangted ket ita isumot laeng iti mangala madaydayaw kuma iti nagan na. Ay atek nga kakabsat. Nagrigat daytoy nga nagrigat daytoy nga sasao iti apo ko daytoy ti apo iti nangted imbaga ni Job ngem isu iti pakawaya-wayaan tayo kakabsat. Kaya amoy di naglabasan men pinilit ko wen aglaban nga talaga dayjay unget dita pusom panagpasugnot dita pusom ngem Lord dawaton kini Apo Dios iti daytoy nga gundaw tulungan na nga daytoy puso ket i-divert mo iti panagdaydayaw ken ka natutuusin do kitaan tay kakabsat adalagor saksakit mo adalagor ananay mo adalagor ti kasapulan mo gumura ka pa di possible nga mangtulong ken ka di ba no, narigat agpayso yeah. Narigat nga i-convince di panunot tayo iti may nga attention kakabsat nga masapol nga i-divert tayo iti panagdaydayaw. Panunutan tayo nga ang mapasamak kinyak no agpasugnutak iti Apo. No sumbatak ti Apo, no agpasugnutak kini Apo, awmat napasamak. So kapintasan nga aramidin tayo kakabsat in spite dyan sa pinagdadaanan po natin mga kapatid, i-divert mo dahito iti panagdaydayaw. Kung nagkaroon umasidikkin ka, iti panag-move on mo. Kaya marigatan ka man nga mga ramid iti kastoy kabsat. Maidalan, ket mabalinan nga maikararagan dayta kabsat. Kabailan iti Dios nga aramiden ken kadayta. Madaydayaw iti Apo dawatek man iti daytoy nga gundaway nga makipagkarara ka kanya. Apo daydayawon da ka. Daydayawon da ka Apo iti daytoy nga bigat gapu iti salud na tal na pigsa. Ina na ayat parabor ken adto Apo Dios nga parabor kay papay mo iti tunggal maysa kada kami. Agyaman kami Apo takanayon mi nga marikrik na iti presensyam nga makiadda kada kami. Agyaman kami Apo Dios iti nawadwad nga asim. Addaman dagiti pagkapuyan mi. Aduman Apo Dios dagiti paglabsingan mi. Kanayon latta Apo Dios nga parpariknam iti ayat. Ken bendisyon mo iti tunggal maysa. Apo kas irugimi manen iti daytoy nga aldaw. Ipayad na kami man Apo. Iti kababalin kas kini Job. Nga naglabas kami man, naglablabas adaman dagiti madamang naglablabas nga kakabsat iti daytoy nga gundaway. Adung man nga pakarigatan Apo iti paglaslasatan da ay wanam kadayo Apo. Aramidem man iti kasta kada kami iti kas di inaramid mo kini Job Apo Dios. Nga liwliwain na kami babaan iti presensyam Apo. Wen Apo Dios aramidem man iti kasta kada kami itang aldaw Apo ket makipagpuna kami to kini Job. Nga iti Apo iti mangted ket ita isumot laeng ti mangala. Madaydayaw kuma itinagan na. Ipayan na kami Apo ti Espiritu nga managyaman nga iti amin nga tiyempo ken anyaman nga kasasaad mi. Makita mi iti naindaklan nga ayat mo ken parabor mo ket ibkas dagiti bibig mi nga Apo madaydayaw ka. Hallelujah. Kadagiti kakabsat mi agsagsagabay iti sakit iti daytoy nga kanito numan pay saan nga makita iti doktor iti pudpudno nga sakit nga Apo sikat ti kalaingan nga mangagas mi ket awan iti imposible ken ka itdengman iti panakaagas daytoy nga kabsat mi katem iti cause iti kaririknana Apo Dios ken sakit na iti daytoy nga kanito kastamot kadagiti kakabsat nga makilablaban iti sakit nga anyaman nga sakit cancer man data high blood stroke or whatever Lord God saan mi man Apo nga basag-gasagay sang managanan dagiti nga kakabsat mi ngem Apo sikikita ka kadagitoy nga kakabsat mi sikaman Apo ti agtrabaho iti nakakaskas daw iti biagda sa gidem dagiti bagbagida Apo ket waya ami tinagan ni Jesus i-deliver mo ida Apo iti dayta nga sakit ket ipaimo man Apo Dios iti pannakawaya-waya kastamot nga ipaim ida Apo ti rag-okental na iti inaldaw-aldaw uray kadagiti agdingdingngeg kanya kita nga mariklik na nga adan ti karirik na da Apo Dios na dumaduma man nga
nga karirik na nakadakwada apo kamatalik kami kadagiti karim nga sikat ka indaklan nga mangagas mi itinagan ni Jesus itdem ti panakawaya-waya dagiti nga kakabsat mi apo sikat itantanok mi ti dayting aldaw bendisyonam dagiti gimong mi apo usaram dagiti adipon mong insaad iti tunggal churches apo Dios ket mariknami kadi iti ayat mo apo Dios mariknami kadi iti presensyam apo Dios ti every services ngayon da fellowship man midwi ka nyaman nga gathering ti aramidin da nga sikat ti mapadayawan o apo pulutam amin dagiti nga aramid anyaman nga denominasyon tayan dagiti nga kakabsat apo awan ti sabali nga purpose Lord God no saan nga mapadayawan ka maday dayaw ka apo Dios itantanok na ka itinagan ni Jesus amen amen thank you Lord thank you Jesus. Alawin kakabsat, awan sa baling aramidin tayo no saan nga panagtalag iti apo. Aya agarubos manan iti luwa tayo namang mangagtay dayta kanta. Siyempre kang runana ti amin aya. Dati pasamak kini Hope. Ay, pindos very interesting nga topic kakabsat. Ito no pagadalan tayo. Well, good morning kada kayo amin kada gaya desibsibay ti radyo na iti dayta kagundaway. Agyaman na kiti panakiadayo manan kakabsat iti lasud 30 nga minutos dagito dati live streaming iti dayta kagundaway. Good morning Pastor and blessed day kini Sister Merinol Sumera, United Mindoro Light na imbang agsapa pastor kini Sister Ingracia Daliego Aliado. Good morning kuna watching ore pa kini Sister nga Teresita Malaguyo kuna na blessed morning po pastor. Sa kinanting Alina Melchor Valentin, good morning pastor, God bless. Kay Valentin Chumiko kuna na blessed morning pastor. Blessed morning kuna ni Sister nga Ingracia Aliado. Sir Ted, good morning po. Maraming salamat sa siyempre mag-tune in. Ng pag-exam, sir. O repay ni Pastor Mercy. Pastor. Agri Sister Mercy, Amon Timayor, good morning, Pastor Lawrence and Pastora Joy. Sister Roberto Sasalting, blessed Friday morning, Pastor. God bless. In your family. Happy weekend po. Okay, blessed morning, Pastor, in your family. Kuna ni Sister nga, Ingracia. Sir Jinky Rakal, kuna na happy weekend po, Pastor and family. God bless po. Praise God. Hallelujah.
Oripay kini Sister nga Perlin Montimayor, tong pala na imbag, nagsapayo amin dita Gulak Tipon Quirino, Ma'am Robelinda Agustin dita Ilagan, Isabella, good morning Pastor and the family, have a blessed day. Pelican Las, good morning Pastor, Pastor Marcy dita Magno, good morning po Pastor and Pastor Joy, keep safe always, madaydayaw iti Apo. Kini Sister nga Luz Forbes, God bless po. Maria Batang, Pastor, good morning po. Balin prayer request yun, surat yun lang dito kabsat. Loridel sa Lion Buraga, amen. For healing po sa, okay, noted po Sister Maria Batang. Marisa Madriaga, bless morning Pastor and everyone. Jun Aquino, good morning Pastor. Jennifer Caro, blessed morning Pastor and listener in Christ. Yes, amen, hallelujah. Marisa Madriaga, Mirul Sumera, praise God, hallelujah. Rose Padilla, blessed. Lenny Gieb, good morning, Pastor. Amen. Praise the Lord. God bless po in your family. Yes, amen. Marisa Adriaga, amen. Kung nasising nga, Ingracia Aliado, Meron Sumera, yes, Lord. Jaime Racimo, amen, Pastor. Reggie Rafael, amen. Ma'am Lourdes, amen. Pastor Joseph, nanibs na kini Madam nga Sharon. Good morning kada kayo, amin dita Rizal Ross, Sabela. Madam nga nakatune in. Amen. Nagyaman apo iti kinaimbag mo. Okay, good morning to all. Thanks for the word today. Kunin Pastor Joseph Nanip. Rose Padilla, amen. Meryl Somera, amen and amen. Thank you, Pastor. Hindi makapabilig manin nga mensahe. God bless. You include your family in all. Keep safe po. Kuna na. Milet, kuna amen. Ma'am Delia Arok, good morning. Thank you, kuna na. Tita Arlene Pascual, good morning. Hindi kumpadre nga sinto Francisco Guillermo, good morning. Kita kada kayo amin nga nakatune in iti dating gundaway agyaman nak daing pusuan nga panagyaman ko kada kayo amin ayatek nga kakabsat iti sapay kuma kadaman ti lapidot tayo iti dating nga mensahe nga intay pinagadalan iti dating nga nasakdo tayo kakabsat ay nga mensahe nga mabalin tayo manin nga awit-awitan iti dating nga weekend. Well, happy weekend everyone. God bless po. Lawrence Salazar na imbagal daw iti Biyernes. Idi damo jakayat met nga tinggen limita biru-biru kikiten kaya rigan iti bilang tibitwen kasta met maadang muin kay dinggen tiagsapa Nangyigan tayo ti programa ti agsapa anapnuan tinamnama Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917 564